Артист мар мӗн пӗчӗкрен художник пулма ӗмӗтленнӗ вӑл, ҫапах та шӑпа ӑна театра илсе ҫитернӗ. Паян Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ, чӑваш халӑх артисчӗ Василий Павлов хӑйӗн 65 ҫулхи юбилейне уявлать. Сцена ҫинче, кураканпа пӗрле. Ҫак самантра Ҫамрӑксен театрӗнче «Пирӗн атте авланать» спектакльти Николай Странный сӑнарне калӑплать. Василий Павлов артист кун-ҫулне пукане театрӗнче пуҫланӑ. Унтан ҫамрӑксен театрне лекнӗ те 45 ҫул ҫак сцена ҫине тухать. 100 ытла сӑнар калӑпланӑ. Ытларахӑшӗ тӗп рольсем. Шупашкарти савнири Ҫтаппан, Ма кӗскешӗ яш ӗмӗрти Карачӑм, Вӑрланӑ телейри Михайло, Арканнӑ юратури Евгений Ларин, Айтарти Айтар, Лир патшари Лир патша. Пӗлӗр, виҫ пая пайларӑмӑр эпир патшалӑха. Татӑклӑн шутларӑмӑр. Шухӑшсемпе ӗҫсен йывӑрлӑхне тиес терӗмӗр. Ҫамрӑксем ҫине юлнӑ ҫулсене пӗр шӑксӑр ирттерес танкӑлтатса. Кун пек телей кашни артиста лекмест. Эп романтикӑллӑ герой тесе шутланӑ хама яланах. Мана ҫав тери килӗшетчӗ Ромео сӑнарӗ. Ывӑл ача ҫуралсан эп астӑвап арӑм патне больницӑна карӑм та ачана мӗн ят хумалла хайхи. Эп хут ҫине ҫырса хутӑм пысӑкпа Ромео тесе ҫапла чӳречерен кӑтартрӑм арӑма. Арӑм мана капла туса кӑтартрӗ. Ун чухне ӗнтӗ ҫав тери Ромеона вӗлес килетчӗ. Лара-тӑра пӗлмен ҫын, ялан хастар та вашаватскер, театрта артист кӑна мар, профсоюз ертӳҫи те. Паянхи ҫамрӑксемшӗн вара вӑл вӗрентекен, тиркекен мар, чи малтанах хавхалантаракан ҫын. Пӗлетӗн-и, сан ҫак япала пулмасть, ак ҫапларах тумалла тесе сана ӗнентерекен, шантаракан, ху пултарнине эп чӑнах та пултаратӑп тесе ӗненме пулӑшакан ҫын кирлӗ. Ман пурнӑҫра ун пек ҫын вӑл Василий Иванович Павлов пулчӗ. Эпир темле ӗмӗр тӑршшӗпе пӗрле-пӗрле ӗҫлесе ҫавӑн пек арӑмпе пушки пӗрле пӗр ҫын пулса кайӗҫ вӗт пӗр ҫемьере. Ҫавӑн пекех пулса кайнӑ иккен. Ак Шупашкарти савни 20 ҫул иртсен кӑлартӑмӑр та ӗмӗр тӑршшӗпе ҫавӑн пек муритленсе ӗҫлесе вӗсем телей тупаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, тарӑхаҫҫӗ, макӑраҫҫӗ, пур-пӗрех юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Ҫавӑн пек ӗҫлесе ирттертӗмӗр ӗнтӗ. Талантпа пултарулӑх пурри театр ӗҫӗнче ҫителӗксӗр тет Василий Иванович. Ушкӑнпа пӗр шухӑш патне пырса тухма та, режиссерпа пӗр чӗлхе тупма та тата ытларах вара ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме пӗлмелле. Сцена ҫине тухма именеттӗмччӗ, режиссерсемпе калаҫма именеттӗмччӗ яланах. Вот ирхине пирӗнпе режиссер калаҫу ирттеретчӗ. Мӗнле те пулса вот Унта ҫитменлӗхсем пирки калаҫу эп яланах шутлаттӑмччӗ, кӑна мана каларӗ. Апла пулсан ман ҫав ҫитменлӗхсене пӗтерме тӑрӑшмалла. Ну, парӑнса ӗҫленӗ, юратса ӗҫленӗ ҫак ӗҫе. Урӑх театр шыраса ҫӳремен, урӑх ӗҫ шыраса ҫӳремен. Енчен те шӑпа ҫавӑн пек килсе тухрӗ пулсан, ман ҫак хӗресе йӑтса пымалла пулсан, ман ҫав хӗресе тивӗҫлӗ йӑтса тухмалла пурнӑҫ тӑршшӗпе. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев.